yakrahullahu ta'ala. Nah, ini selanjutnya membahas kisah tentang puasanya jawarih, segala anggota badan. Nah, sebelum masuk ke situ, semalam ada dua nang kada kita kuya lagi. Nah, puasa nang haram. Nah, puasa nang haram itu kada dikuya lagi. Puasa nang makruh sudah semalam hari Jumat. Nah, jadi orang nang puasa hari Jumat itu makruh hukumnya, kadanya kada boleh, kada makruh. Menghilangi makruhnya dikawankan dengan hari Kamis atau dengan hari Sabtu. Nah, atau puasa Kamis, Jumat, Sabtu. Atau kayak itu. Adapun puasa nang haram itu terbagi dua. Nah, itu. Yang pertama puasanya itu haram tapi sah. Yang kedua puasanya itu haram lagi kada sah. Nah, puasa nang haram tapi sah itu adalah puasanya seorang istri yang tanpa izin daripada suami. Nah, jadi bebinian bilanya hendak puasa selain daripada puasa qadha dan puasa nang wajib puasa Ramadan, maka inya wajib minta izin dua laki. Nah, atau kayak itu. Abahnya ulun esok hendak puasa Senin. Hari Senin, ayo aja bah. Yang penting mau padah dulu. Bahnya esok ulun hendak puasa hari Kamis. Kada beriakan. Kenapa kada diberiakan misalnya esok abahnya hendak tulak. Nah, jadi jam 10 hendak meelangi dulu pilawa. Kayak apa ya kalau supaya nang anggaran meelangi pilawa tuh kulihannya tuh kada teganang lagi 3 bulan. Nah, beizin amunnya puasa qadha mengqadha bulan Ramadan ya diqadha itu sunat minta izin. Nah, apabila waktunya masih panjang di dalam waktu qadha, nang laki ada hajat dengan nang bini, nah maka bini boleh aja berbuka. Nah, kayak itu. Cuma bilanya waktu qadha tadi sudah handap 5 hari lagi bulan Ramadan, sedangkan mengqadha mampas 5 hari, nah itu tetap walaupun lakinya kada meizini, bini tadi tetap wajib inya mengqadha. La ta'ata li maksiatil khaliq, kada boleh kita taat dua orang nang membawai kita bermaksiat. Nah, itu misalnya laki membawai bini misalnya nang kada bagus, nang laki minum topi mereng, nang bini disuruh minum Supritus. Nah, artinya tuh membawai binang kada bagus itu bini boleh menentang dan boleh sarik, dan inya kada dapat dosa dan kada dihitung orang nang durhaka. Kenapa? La ta'ata li maksiatil khaliq, kada boleh kita mengumpati orang nang boy maksiat sekalipun itu laki kita. Nah, itu. Jadi bebinian nang puasa misalnya tanpa izin suami, puasa sunat Senin Kamis tanpa izin laki, kada bepadah dua laki, puasanya tetap sah tapi haram. Nah, itu. Jadi minta izin tuh dulu. Nang kedua, puasanya itu haram lagi kada sah. Nah, haram pulang kada sah. Nang apa aja? Pertama puasa hari raya Idul Fitri dan Idul Adha. Siapa hakon puasa? Hari raya. Nah, hari raya tuh haram puasa. Kalau wae rajin bener beribadah tapi kada berilmu. Hari orang hari raya orang behimat makan tapenya ini mendem dihiga. Oh, sorangan mendem apa aja kawan? Udah puasa aja. Oh, aja. Koyo benar padahal bungol. Nah, itu. Gawian kada berilmu ngeta. Nah, mbah itu pang hari tasyrik pulang. Hari raya Idul Fitri Idul Adha, yang kedua hari tasyrik. Hari tasyrik itu 3 hari sesudah Idul Adha orang berkorban rajin. Masih ada waktu berkorban 3 hari imbah Idul Adha, itu haram puasa. Nah, ada boleh. Yang ketiga, puasa 15 hari akhir di bulan Sya'ban.
Jadi puasa di bulan Sya'ban itu amunnya pian hendak meminimalkan seharusnya dari 1 sampai 15 tuh cukup Sya'ban, kan imbahnya Ramadan. Jadi hidup 16 sampai 30 atau 29 itu kada usah puasa. Harusnya hendak meminimalkan. Tapi kalaupun misalnya pian kada puasa dari awal, lalu pian puasanya mulai hidup 16, haram puasanya. Itu. Tapi bilanya pian menyambung mulai hari 14 15 sudah puasa, boleh pian menyambung tarusakan sampai ke bulan Ramadan. Boleh. Nyinggan 15 itu batasnya. Nah, bila macang kada puasa juga mulai 16 sudah puasanya, tuh haram tuh puasanya. Nah, itu. Jadi nang haram lagi kada sah hari raya ya, kalau Idul Fitri, Idul Adha, hari tasyrik. Hari tasyrik ini 3 hari sesudah hari raya. Nah, kalau kecangkalan puasa hari raya langsung puasa pulang. Nah, itu padahal inya sedang menampakkan kebungolannya. Nah, itu. Bah itu pulang hari tasyrik, hari 15 hari akhir di bulan Sya'ban, nang terakhir nang keempat adalah hari 30 hari Syak bulan Sya'ban. Syak itu artinya orang ini ragu, esok puasaan kah kadakah, esok masuk Ramadan kah kadakah. Dan haramnya itu apabila orang berselisih pendapat tentang bulan, misalnya esok ya kayaknya timbul kah kadakah, nah esok haram puasa. Nah itu. Nah ini pang mengaji, artinya orang nang sempit ilmunya pasti sempit hidupnya. Itu disangka beribadah padahal membungul. Nah, orang nang luas ilmunya, nah pasti lapang hidupnya. Jadi ilmu itu kalbait, ilmu itu nang kayak rumah, makin luas rumah tuh makin nyaman. Cuma makin sempit behiring salah, beti harap salah, nah bosin dukut beti sakit, nah seraba sangkut. Nang disalahkan rumah padahal seorang kenapa rumah kada diganali. Nah itu kayak itu. Nah jadi hendak begegawi apa aja itu mesti kita perlu 2 ilmu. Jadi jawaban hidup itu adalah ilmu, jawaban segala masalah itu adalah ilmu. Masalah itu baik masalah yang datang dari masa lalu, masalah yang datang sekarang, ataupun masalah yang akan datang, pasti jawabannya ilmu. Orang dahulu kada dapat mecahkan masalah, datang 2 guru nang ditakonakan masalah ilmu tak takonakan guru kayak apa laki ulun bebini pulang jurang bagus. Nah tuh kayak itu. Jadi ilmu nang dicari orang itu. Orang bertanam di pehumaan kenapa jadi sukses? Bertanam berdasarkan ilmu. Orang bertanam jagung kenapa kalau sukses? Bertanam kan berdasarkan ilmu. 2 modalnya ada, ilmunya ada, modalnya kadada kada kawa juga. Nah jadi modal utama kita hendak bertanam di dunia ini ilmu dulu. Nah ilmu tuh dikaji dulu, berhimat ilmu. Sama bolah anak pembarang misalnya, nang kayak banih juga, banih itu ditanam pembarang juga tumbuhnya. Kenapa? Ya pembarang. Nah ratik-ratiknya kada ditabas, banta-bantanya kada dibuangi. Ya nang tumbuh ada mau subur, tapi orang nang bertanam atau berolah anak berdasarkan ilmu, nah itu akan menjadi anak nang bagus. Nah, kenapa jadi sukses? Orang bertanam berdasarkan ilmu, bukan berdasarkan hawa nafsu. Nah itu kayak itu. Ini datang pumaan, batis belicak, datang kebun waluh, bulik menyelongkar masuk, nah waluh, nah sampai lenyak waluh. Lahir anak haram waluh hidup witan. Nah beberang, nah, artinya beolah itu beberang. Nah jadi segala jawaban kita hidup tuh ilmu sebujurnya. Kenapa sempit hidup? Sempit ilmunya. Kenapa lapang hidup? Nah lapang juga ilmunya. Nah itu kayak itu. Nah ini sambungannya nih. Nah artinya, dan jangan engkau sangka apabila engkau puasa itu yaitu memadailah hanya meninggalkan makan dan minum. Artinya jangan kita menyangka puasa itu menahan lapar 2 haus saja, jangan, dan jima juga.
Maka bahwasanya telah bersabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beberapa daripada orang yang puasa padahal tiada ada baginya pahala daripada puasanya itu, melainkan hanya yang ia dapat lapar dan dahaga jua. Nah, tetapi sempurna puasa itu dengan menegahkan segala anggota sekaliannya daripada segala barang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari karena inilah siogyanya engkau peliharakan di dalam puasa itu akan matamu daripada melihat kepada sesuatu yang dibenci oleh Allah, yaitu segala yang diharamkan oleh Allah Ta'ala, seperti melihat perempuan atau melihat perempuan yang muda belia. Nah, masih dedaraan. Nah, termasuk juga melihat TikTok. Nah, bulan puasa, wah, cukup tahan puasa 2 hari dihantamnya. Tontonan rame. Nya orang keasikan mata tuh kadinget 2 parut. Tuh kayak itu. Tapi bila orang keasikan 2 parut kadinget lagi 2 mata, ya nang guring aja. Nah, itu terbalik tuh, bila keasikan mata aja bila lapar bawa nonton nang rame-rame kadinget lagi di lapar. Jakuitannya nang sadang makan kena. Tuh banyak tuh. Kena dulu. Nah, mbak sudah tuntung makan kayak lagi 2 mata guring. Nah, kayak itu pang mata. Nah, jadi kita nih bisi ngarannya 7 anggota. Ya Allah. Nah, kita nih bisi anggota 7 nang kalihatan dan 7 nang kada kalihatan. 7 nang kalihatan diantaranya adalah mata. Jadi mata kita nih rancak membangkang do Allah padahal. Jadi kita tuh disuruhkan menjagai 7 dulu anggota zahir, hanya disuruh pulang menjagai 7 anggota batin kita. Di antaranya mata. Mata rancak melihat nang kada bagus-bagus, mata nang rancak pilik mitihi acil. Nah, itu kayak itu. Mata tuh gawian mata. Nah, bah mata pertama, yang kedua telinga, ketujuh beda dengar misalnya nang kada baik. Nah, walaupun inya kada umpat joma angsul, cuma mendengar. Nah, orang nah hukum mendengar sama hukum bepander. Kenapa? Karena orang tuh kada bakalan bisa bepandernya kada ada yang mendengar. Coba bepander sorangan gila bener Nah, tuh kayak itu. Jadi hukum mendengar tuh sebujurnya hukum bepander juga. Dengar orang fitnah orang, hukumnya nah mendengar nih memfitnah juga. Nah, kada mungkin orang bepander tuh sorangan. Nah, nang ketiga muntung. Nah, pertama mata, kedua telinga, nang ketiga muntung. Muntung di bawah puasa daripada makan makanan walaupun nang halalnya puasa apa. Bah itu dijaga pulang batin di dalam muntung tadi daripada berucap sesuatu nang kada bagus. Nah, ini puasa palir aja. Nah, ganal aja. Nah, kan dosa latah kayak Pak, mau latah kan ada dosa bang lah, ini diistilah-istilahkan. Kuntul, ya nah kan, macam-macam ya orang puasa nih juga. Orang latah ada kawai. Nah, nang keempat adalah parut. Nah, jadi hendaklah kita memasukkan sesuatu ke dalam parut kita, hal yang dihalalkan oleh Allah, jangan sesuatu yang memancing kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Nah, jadi munnya puasa jar makan makanan haram batalah puasanya, sah puasanya. Tapi buka aja pakai nang haram itu kena dihitung dosanya. Jadi sah aja puasanya juga. Tapi makannya hasil cuntanan sah juga puasanya, tapi kena dosa inya dihitung oleh Allah. Nah, itu kayak itu. Najis itu kan ada najis itu zahir ya, kalau ada najis itu nama maknawi. Nah, najis nang zahir itu kan anta lihat tahi ayam misalnya, nang riget-riget. Najis maknawi itu najis nang kada terlihat. Misalnya kita kulihan duit, kulihan mencuntan, tukarakan misalnya, tukarakan ke barasnya najis lah. Kada, bukan najis zahiri, tapi najis maknawi. Inya makan baras tadi walaupun halal, tapi hakikatnya inya memasukkan najis ke dalam parutnya. Nah, itu najis maknawi itu. Jadi setiap sesuatu yang dibeli dengan sesuatu yang haram, inya masukkan ke dalam parut, hakikatnya inya makan najis maknawi. Najisnya kada kelihatan. Iya, nang akhirnya koler beribadah, penyakitnya rigatnya timbul.
koler beribadah, koler baca Quran, mungkin ada tamakan nang haram, ada najis maknawi nang kada terbersihi lagi di awak. Kayak apa taubatnya? Banyak-banyak istighfar, banyak-banyak puasa sunnah. Nah, tuh kayak itu. Jadi najis tuh jangan dipahami ada kalau lagu Roma. Ya kalau lagu Roma, uang judi najis tiada berkah. Nah, tuh kayak itu. Judi duitnya najis, walaupun tak lihat karena najis, kada berberkat pulang. Nah, itu puasa anta. Nah, pas sebabnya puasa nih. Nah, jadi mata, talinga di bawah puasa, montong, parut, nang kalima kamaluan. Nah, jadilah hendaklah ma'andak kemaluan kita di tempat yang dihalalkan oleh Allah. Nah, jangan diandak di padang wanyi. Hendak ganal. Lalu ibu ucap, ya Allah ampihakan sakitnya, tetapkan ganalnya. Ya bungol aja bini. Nah, itu menjuru musakan akhirnya. Inna sholata tanha anil fakhsyai wal munkar. Sembahyang itu kau menegah kita daripada perbuatan fahsya, pasal seksual. Artinya orang penyembahyang kada mungkin perkosa anak orang. Wal munkar, dan perbuatan pasal anggota badan, entah itu minum, entah itu merampok, entah itu macam-macam. Nah, atau kayak itu. Jadi sembahyang itu fungsinya. Rahasia di dalam sembahyang diantaranya. Nah, nang keenam, tangan. Nah, jadi tangan bulan puasa jangan tapi hendak mukuli orang. Ini akan lapar. Jadi kan bapak panasan misalnya orang lapar nih ngalih sedikit. Nah, coba mun maling to kanyang, hakon lah jadi maling. Maling tuh faktornya lapar. Orang becuntan tuh faktornya lapar. Jadi lapar itu adalah suatu masalah padahal. Jadi masalah parut nih, nah parut nih adalah akar dari segala masalah. Kenapa orang dua laki bini jadi bekelahi? Urusan parut. Urusan duit, urusan parut. Kenapa berdua beding sanak jadi betimpasan? Pasti urusan parut. Nah, itu kayak itu. Pasti urusan parut. Coba lihat. Ya orang tuh berduit, parut tuh kanyang, uja bini kan bini pulang gini, ada bapak. Nah, kayak itu. Itu urusan parut. Jadi parut ini adalah akar dari segala masalah, baik masalah itu zahir maupun masalah itu batin. Kenapa kalau beribadah? Oh, mungkin parut kita nih bermasalah. Tuh kayak itu. Kenapa kalau berpuasa? Oh, mungkin kita ada temakan yang salah. Baju aja di situ tak andak 1 dirham sesuatu atau 1 rupiah sesuatu nang haram, dibawa beribadah kan diterima. Kayak pamun itu jadi darah daging. Nah, belum lagi beribadah sudah kuler awak. Nah, karena di darahnya terdapat sesuatu nang diharamkan oleh Allah. Cuma Allah tuh pengampun aja. Nah, pengampun aja sih, din nyaman aja nak bertaubat. Nah, nang alih tuh mau ulur taubat kau aja kena jatuh basi esok mati. Nah, kau aja kena aku jatuh aja nak bertaubat nyaman aja basi esok mati. Nah, jadi mun jua toh kita tuh katuju berkumpul orang soleh. Mudah-mudahan kita dikumpulkan di surga bersama orang soleh. Walaupun gawian kita tuh kada kayak orang soleh, masih salah gawian. Nah, coba tadi berkat berkumpul orang soleh, menumbuhkan cinta 2 orang soleh, dihitung kita dikumpulkan juga bersama orang soleh walaupun gawian kita salah. Nah, itulah fungsi berkumpul-kumpul orang soleh. Nah, itu kayak itu. Dipandang oleh Allah sekalipun orang itu preman, sekalipun orang itu kada baik gawian. Nah, karena orang yang duduk di majelis ilmu tuh ketika inya duduk dosanya digugurkan oleh Allah dan kada keluar inya dari majelis itu kecuali dosanya sudah diampuni oleh Allah. Nah, itu orang nang tulak ke majelis tak. Nah, yang ketujuh anggota nang kalihatan betis. Nah, jangan ketujuh baja jalan ke tempat nang remang-remang. Nah, itu kayak itu. Ketujuh bana berjalan ke tempat-tempat nang kadep-kadep. Nah, manakah menyerawin atau itu betis. Jadi tujuakan betis kita di tempat nang diridai oleh Allah. Kamana? Ke masjid, ke majelis ilmu. Itu nang kita cari.
Barang apa yuk hidup sudah, berumah tangga sudah, misalnya berumah tangga lah, nah anum-anuman nih masih lawamah bahano kena rame, bahano kena pak ibadah, bah kada berduit sembahyang, bah berduit bermainan. Nah itu kan. Jadi kan berumah tangga sudah, beranak sudah, usaha ada, hidup tuh cukup. Nah apa lagi nang dicari sebuting aja lagi lurung macang menuju ke surga nih nadi napa? Nah itu aja lagi. Nah lurung nang macang menuju surga tuh dinapa. Nah itu pang lagi nang dicari. Namun nasib bujangan nih aku jarang mencari anak bebini lagi. Ayo bebini, bah bebini aku mencari anak beranak ya. Ayo beranak aku mencari pulang anak becucu. Ayo becucu. Kada habisnya. Aku mencari anak bebini pulang atau beli pulang. Kada ada habisnya hidup. Nah jadi dicari itu bah sudah berumah tangga sudah cukup. Nang dicari itu jalan nih nah nang macang menuntun kita ke surga nih apa. Nah itu kayak itu nang lakian nih kayak apa amalnya, nang binian nih supaya lakas kayak apa amalnya. Nah itu kayak itu. Nah, al-babu salis pijitina bil ma'asi zahirat wallahu a'lam bisawab. Kitab sebutingan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Waqala sallallahu alaihi wasallam raq'atani bi siwakin khairum min sab'ina raq'atan bi ghairi siwak. Rasulullah bersabda yang artinya orang yang sembahyang 2 rakaat memakai siwak itu lebih baik daripada 70 rakaat orang yang sembahyang tanpa siwak. Siwak kayu arak, kayu irak gerang. Nah, jadi dipakai itu dapat 70 derajat. Berjamaah pulang dapat 70 derajat. Iya nang orang ketinggalan siwak. Jadi lalu memakai ini nah jangan pakai. Bolehlah, boleh hai kodok bisiwak karanya. Mengkodok orang memakai siwak. Nah, cuma ini syaratnya orang itu dawam dulu pakai siwak. Ini pakai siwak kada suah. Mengikuti kayunya kada suah nak sembahyang. Nah, ada tahi gigi ya sangkut. Nah, pokoknya itu. Jadi orang namang kodo pakai siwak pokoknya itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam tasawwaqu fa inna siwaka matharatun lil fami wa mardatun lirabbi. Nah, Rasulullah bersabda bersiwaklah oleh kalian, maka bahwasanya siwak itu dapat membersihkan bagi mulut dan membuat Tuhan itu ridho. Jangan Tuhan kawan gin ridho. Amunya orang tuh kada sing sikat gigian, jangan Tuhan kawan gin muar. Sembahyang walak dolin, menguap amin ya. Umak ya kawan maka subuh. Jadi kenapa jadi makan petai itu makruh? Karena petai itu bau, bukan gara-gara petainya itu baunya tuh malah makruh. Makan jaring makruh, makan nang bau-bau itu makruh. Kenapa? Innal malaikata tata'azza. Malaikat itu terganggu dengan hal nang bau-bau. Lalu malaikat rahmat tuh kada mau berparak. Jurang jangan malaikat kawan gin jingkar nak parak. Bini gini dah mencium bau. Nah, itu kayak itu. Makruh. Nah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam sitatun min sunanil mursalin. Ada 6 daripada sunat-sunatnya para nabi itu. Pertama al-haya, sifat penyupan. Nah, jadi sifat penyupan itu warisannya nabi. Nang maamalkan ini cocok bebinian. Mun binian kada tahu supan kiamat hari. Karena di antara di hari kiamat itu cirinya uja Jibril kena datang ke dunia. Jibril mengangkat rasa malu di wadah para perempuan itu di akhir zaman. Jadi bebinian akhir zaman tuh kada bisa supan lagi. Di jalan paha tampaikannya, susu tampaikannya. Nah, tuh kayak itu. Beguyang-guyang, weh ini terjadi sudah. Nah, jadi kada ada lagi diisi rasa supan. Kalau pang supan, kalau pena kuitan melihat, cuma kuitan be TikTok juga mahir nonton.
Nah mitih, oh anakku bungolnya anakku nih ya ditempeleng kuitan tak. Nah kan tahu akibat kada tahu supan. Nah itu media-media tuh sebenarnya itu cuma alat. Yang membijaki memakai itu kita. HP ini alat, munnya dipakai saganang kada bagus, ini mau olah murkanya Allah. Amunnya HP dipakai sesuatu sagan dakwah, ini mengundang nangapa? Mengundang keridaan Allah Ta'ala. Sama TikTok tuh, Mbah Hanu ada juga ceramah. Mitihi postingan orang nang di WA nih datang di TikTok. Mbah Hanu ada juga lip sync ceramah bagus juga. Mbah Hanu ada juga nampai nambah joget-joget. Nah, jadi jurang pergunakanlah alat tuh sebijak-bijak mungkin. Jangan sampai alat itu nang merusak kita. Nah, orang kita nang mau olah alat tuh tunduk dua kita. Kayak tujuan cari harta. Jangan sampai mencari harta, justru harta itu nang menjadi petuanan kita sehingga hidup kita habis di perbudaknya. Ya harta unda di sini cari unda bahimat mencari. Nah, seharusnya kita mencari harta untuk menundukkan harta. Oh harta, ikam ku cari, ikam tunduk dua ku. Nah ikam ku atar ke majelis taklim. Nah ikam ku atar ke langgar. Nah ikam ku atar ke mana pesantren. Supaya ikam kena nang nolongi aku. Ikam nang menjadi hadam aku. Jangan kita jadi hadam harta. Harta tuh harus jadi hadam kita. Nah itu kayak apa harta supaya berhadam dua kita. Andak di sarana nang mau olah di situ ada maslahat agama. Itu harta kada betah hilang tuh. Pian bisi pisang 10 ya kala pisang nih bisi 10. Pian makan 9, pian sedekahkan sebuting nang 9 tuh jadi tahi. Nang sebuting ini bawa pian ke surga. Kan pisang tuh. Nah, kias saja lagi ke lain. Nah, tuh kayak itu. Amunnya kada dapat ulahan kada kojong beri duit barang bagi minyak harum. Nah, kan nah itu barang madahi orang menasihati orang tuh sedekah, memberi ilmu tuh sedekah, menyampaikan ilmu tuh sedekah, senyumnya bini itu dengan laki sedekah. Nah itu jadi binian jangan rancak rangut muha. Nah tuh kayak itu diranguti bidadari. Nah wal hilim nang kedua hilim ini lambat marah atau bijaksana. Jadi bijaksana itu sifatnya para nabi. Nya ada juga orang tuh berilmu tapi kada bijaksana, hukum pukul berait, kada tahu nang dihadapi ini orang masalah lain-lain. Wal hijamah dan bebekam. Nah bebekam nih warisan para nabi juga. Wasiwak besiwak, wat ta'atur dan memakai minyak harum. Nah orang nang katujuh harum tuh adalah warisan para nabi. Apalagi tuh orang bagi minyak harum. Nah tuh kayak itu. Wa kasratul azwaj dan banyak bisi bini. Nah, ini nang alih diamalakan. Amunnya lah pian lambat marah, itu nyaman aja diamalakan, supan, nyaman, banyak bini jar. Jangan libat nama amalakan. Nah, nyaman dirasa, ya kalau di bawah sakit nang di atas. Sasak topi pukuli bini. Nyaman nang di bawah, lucut nang menyandang nang di atas menyandang. Nah itu banyak bini. Jadilah misal ya kalau di Quran itu kan disuruh kita tuh bebini masna wasulasa waruba 2. Kada seikung kada Quran tuh 2 dulu jar. Mbah 2, 3 hanya 4 ji samsu. Pain khiftum alla ta'dilu bilanya takutan kada kau adil pawahidah hanya naksan. Wah itu amunnya kada kawa adil misalnya 2 bisi bini, 3 bisi bini, 4 seikung hak bisi bini ya naksan tadi. Menggudang jati kan buruk lalu. Naksan kan tahu sedikit gitu nah. Nah jadi inilah babinian pian mempunyai hak. Bagi perempuan mempunyai hak inya kada senang lakinya bebini silahkan tangati laki pian. Tapi bagi pian yang melihat kawan pian nang bisi madu jangan mencela kawan pian. Bilanya pian mencela orang nang bermadu berarti pian mencela Al-Quran. Seakan-akan pian menyambat Allah ini tak salah nurunkan Quran. Ajaran Quran tuh bujur. Kitanya nang emosian. Perasaan kita nih, nah binian tuh menghendaki perasaan disamakan 2 orang. Biar aja orang bebini 2, 3, 4 bermadu, jangan dikomen rumah tangga orang.
mun seorang kada hendak ya sudah, tapi jangan nyambati orang. Nah tuh kayak itu misalnya mitih kawan ikam hakonnya ya jadi bininya tuh nya 3 dah bisi bini, jangan manasi orang. Rumah tangga rumah tangga orang terserah orang, surga inya pun belain 2 orang tadi. Nah jadi boleh pian punya hak bebinian menghendaki laki pian kada bebini, tapi jangan melarang orang untuk bebini. Nah tuh kayak itu boleh pian larang laki pian melarang laki orang gak ya pak? Quran itu datang karena di zaman dulu banyak nang bebini lebih pada 4. Nah ini hikmahnya pulang. Dulu orang bebini 100, siapa? Nabi Sulaiman. Bingung mikirakan apabila sidin berselawar. Bini 100, ada nang bebini 80, ada nang 50, paling 11. Tuh bahari. Lalu Quran datang, Islam datang memberikan batasan. Jadi apa? Jadi 4. Jadi sebenarnya Quran itu bukan menyuruh banyak bebini, justru menyuruh dikit-dikit bebini. Bayangkan jakahnya Quran kada nyuruh 4, mungkin di zaman ini orang bebini 10, 20, 30. Justru bebinian harus bersyukur datang ayat itu. Nah, tuh kayak itu. Jadi bebini 4 leh, tapi rukun, bebini si ikung tapi bekelahi, pilih mana? Ayo jawab. Menwani pian bulik sandang ha. Nah itu kayak itu. Artinya masalah rumah tangga tuh koridor masing-masing. Jangan kita manasi kawan misalnya pemadu ikam akonnya ya belakinya tuh jalaki 2, 3 sudah akonnya, jangan. Tuh kayak itu. Jangan mano rumah tangga orang. Nah itu rumah tangga orang hendak bebini kayak apa kah? Ulun gin menyuruh pian bebini ulun kadawani, ulun bani guyang orang. Menyuruh pian kada bebini ngalih juga. Cuma mun kau amalkan sandang sorang, jangan bebawaan guru. Ini guru disalahkan, guru nyuruh jar. Nah jurang nih guru nampukuli orang nih. Sandang sorang. Nah nafsu juga. Wah aja pian ada di komen-komen tuh orang alim lah bebini misal lebih dari 1 komennya, guru apa itu? Guru ini jar gawian dipikirkannya selangkangan aja jar. Astagfirullah matiun. Pertama dulunya ingkar 2 ayat Quran. Yang kedua orang tuh kada beilmu. Apa kada beilmunya? Nang ngaran nafsu tuh pasti ada nafsu, tapi nafsu nang membawa kepada keridaan Allah. Babini 2, 3, 4 selaginya kada zina. Ayo silahkan ya kau adil. Nafsu kada. Kehendak tuh nafsu lah. Cuma nafsu nang baik. Nafsu kada baik, hendak babini 2, 3, 4 kada ada duitnya tulak nukar bakilu. Nah itu nafsu nang molah kada baik nafsu cuma baik. Nah tuh kayak itu tuh orang babini 2, 3, 4 tuh kita. Jadi ya kalau ada misalnya makan yang disambati orang alim pulang babini 2 aja. Orang alim tuh pian hati-hati karena darah orang tuh beracun. Nya kita menyambati orang alim berarti kita minum racun. Nah entah kenan apakah nang terjadi atau entah apakah itu. Nah jua dan binian hati-hati. Bisa-bisa pian maharagu laki. Kenapa? Bila pian kada bisa maharagu laki pian diharagu binian lain. Itu nyata dah. Hati-hati pian ngelola duit laki. Nya pian kada bisa ngelola duit laki dikelola binian lain. Nah tuh kayak itu. Jadi pesan sagan bebinian ini apa yuk? Mencari keridoan laki sampai laki itu mati. Jadi bebinian yang paling untung adalah perempuan yang mendapatkan keridoan lakinya ketika lakinya meninggal dunia, lakinya dalam keadaan rida. Itu surga tuh, jadi surga. Laki satruk sabar. Mun kawa sabar ya silahkan sabar. Amunnya kada sabar ada hukum fikih bolehkan pian hulu laporkan ke pengadilan. Cuma mun kawa sabar surga pian. Nah kita tuh bebinian. Nah sabar berumah tangga. Ini nang bujang-bujang ini penang alih hendak berumah tangga ya kalau pena tuh undur tamara datang ke wadah orang tolak kurang. Bah itu datang pulang lakian lain lalu benyanyian ujar panghabar. Ikam sudah balarangan. Oh bulik menangis. Nah menangis. Nah bulik apa jujuran larang.
Itu. Larang dua murah ini bukan nominal lah. Larang dua murah ini tergantung kapasitas kemampuan masing-masing. Amunnya orang tuh sugih duit em-eman menjujur orang 100 juta tuh kada larang. Nah, itu kayak itu. Jadi pulang supaya sama-sama nyaman, ibarat ular kada kekaringan, kodok kada kehausan. Tuh kayak itu. Nah, iya nang mau baakuran tak bakawinan. Nah. Sabarai kita hendak mengamalkan wa kasratul ajwad, banyak bini. Manggiring takdir aja ya kalak. Artinya mendasar jodoh 2 3 4. Berarti bini itu sudah disediakan kesabaran nang orang lain tuh kada bisi. Ada orang lah bininya solehah ya kalak, lakinya penjahat. Siapa? Fir'aun. Bininya orang beriman, Fir'aun orang jahat. Ada pulang orang nang bininya jahat, lakiannya soleh. Siapa? Nabi Nuh, Nabi Lut. Bininya jahat, bahkan mengumpati gawian orang jahiliyah, tapi lakiannya soleh. Cuma ada nang bagus, bininya solehah, lakiannya soleh. Siapa? Nabi Ibrahim. Cuma bininya 2. Nah, jadi pian rata-rata nang dilihat toh orang bini 2 3 4 teh ya. Solehah, sabar, tak lain badan dihurang. Nah, itu bukan julah nak bebini pulang lah. Kalau pian sambat ulun menjilat-jilat nih jar. Pian mau muji-muji haram menjilat sekali. Nah, waqala sallallahu alaihi wasallam salah satun wajibatun ala kulli muslimin wallahu a'lam bissawab. Nah, mudah-mudahan kita seberataan kabul hajat dunia wal akhirat dengan berkat Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.